Jaume Grau Casas, 1896, 1920, estis Cataluna Esperanto Verkisto, iama vicprezidanto de la Esperanto Akademio, redaktoro de Cataluna Esperantisto kaj ĉefa responsulo de Cataluna Antologio. En 1939, post la fascista venko en la Hispana Enlanda Milito, li exiliĝis Francien, kie li pasigis preskaŭ 6 jarojn en pluraj koncentrejoj kaj 2 jarojn kaj duono ĉe Esperantisto en Tuluzo. Li revenis Hispanien en 1940. Lia taglibro, verkita ĉefe hispanlingve en la diversaj francaj koncentrejoj, kiuj li trasuferis, esperantigita de Miguel Fernández, konsistigas la bazon de la libro Tagoj kaj ruinoj, publikigita de SAT en Hispanio kun la kunlaboro de Cataluna Esperanto-Asocio en 2017. En la multaj atentokaptaj surprizaj kaj imponaj rakontoj, anekdotoj kaj travivaĵoj legeblaj en Tagoj kaj ruinoj, mi elektis por ĉi okazo vere korskuan etan fragmenton nomatan La viro kaj la hundo. En ĝi malsato igas viron batali kontraŭ hundon por akiri oston. Ĝi parolas do pri terura mondo, la koncentrejoj, kiuj povas produkti nur estaĵojn, kiuj perdis sian homan naturon. Ĉar la homo, kiu perbatalas al si forĵetaĵon, la homo, kiu konkuras kontraŭ hundo por akiri oston, jam neniel diferencas disde besto. Kaj ni elektis por deklamo de ĉi teksto la prezidantinon de Meksika Esperanto-Federacio, samideaninon Mayeli Martínez Mateos. Tion ni faris ne pro nenio, sed tial ke post la venko de la puĉistoj en la hispana milito, Meksiko, dank al la humana sinteno de sia tiama prezidento Lázaro Cárdenas, ricevis kun apertaj brakoj 12.000 exilitajn hispanajn respublikanojn. Pro tio, por multaj hispanoj diri Meksikon egalas diri humanecon, fratan landon. Mayeli, ni senpacience atendas vian deklamadon. La viro kaj la hundo. Ĉu iam vi vidis plurajn hundojn pridisputantajn oston? Mi vidis viron, kiu havis nur ostojn batali kontraŭ hundo. La viro estis rifuĝinto kiel mi, kaj la hundo suferis malsaton kiel preskaŭ ĉiuj rifuĝintoj. Ankaŭ la hundoj serĉas rifuĝon, kaj ankaŭ ni, rifuĝinto, vivas hundan vivon. En la diversaj aleoj, fronte a la pavilonoj, staras grandaj ujoj, kien oni enĵetas la lumon. Unu el la kuiristoj, unu el la malmultaj feliĉaj mortaloj ĉi tieaj, ĵus malplenigis teleron en la ruĝo. Same kiel kadavroj altiras korvojn, kiel la putraĵo invokas al si plurajn specojn de bestoj. La telero elirinta el la pirejo, aŭ se pli ĝuste diri, la restaĵoj el la telero enŝutitaj en la rubujon altiris du malsatajn bestojn, hundon kaj rifuĝinton. La rubujo tre altis, la hundo metis sian paron da antaŭaj piedoj sur la bordon de la rubujo kaj flaradis in tien en la interno. La viro venis kaj prenis la hundon forte, tirante ties postajn piedojn por pridisputi al ĝi la kaptaĵon. Sed la hundo faris salton kaj enfalis tuta en la rubujo. Tiam la viro rezignas sin kliniĝis. Li kliniĝis antaŭ la hundo. Li kliniĝis antaŭ la destino, kaj li kliniĝis ankaŭ en la direkto al la fundo de la rumano.
La lupo de Gubbio estis nomata de Santa Francisco de Asisi, frato lupo. La viro del recebedo nur per la forto venis al armistizio, au al paca convivado, con la frato junto.